สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยพอดแคสต์บทสนทนาของผมกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการ Forestiers ที่เป็นโครงการระดับโลกของประเทศไทยมีหลายผู้เชี่ยวชาญครับที่ผมสนทนาด้วยแล้วได้ประโยชน์ความคิดวิธีการที่จะทำให้ประเทศไทยเรานั้นมีโครงการอย่างนี้ที่เป็นระดับสากลจริงๆหนึ่งในโครงการ Forestiers นั้นคือที่เขาเรียกว่าเป็น Aspen Tree สำหรับผู้สูงวัยตั้งแต่อายุ50ขึ้นใช้ชีวิตที่มีความสุขอยู่กับลูกหลานได้ด้วยและก็มีความเป็นตัวของตัวเองมีคนดูแลและมีวิถีชีวิตที่สามารถจะมีความคึกคักออกกำลังกายตรวจสุขภาพทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในโครงการนี้และมีที่ปรึกษาอย่างเช่นกรณีของ Perkins Eastman ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการทำโครงการสร้างชุมชนสำหรับผู้สูงวัยที่มีความสุขตลอดชีวิตวันนี้ผมพูดกับประธานของ Perkins Eastman ครับซึ่งอยู่ที่นิวยอร์กนะครับ Hi, Mr. Bradford Perkins. Yes. Very nice to be with you. Yes, welcome to the talk. Welcome to the talk. And I understand that you are now part of the team in creating the Aspen tree in Forestiers. How did you get involved in this project in the first place? Brad? Well, my firm has a very long history and a specialty in designing communities for older adults. This is grown out of the fact that all around the world there's a rapidly growing cohort of older adults, seniors, and it's come on many countries, including our own and Thailand, where there are due to increased life expectancy and the fact that many of the children, who are the traditional support system for older adults, have moved to other parts of the country or overseas. And other factors have meant that one of the most rapidly growing parts of the population in many countries are increasingly old seniors. And the physical environment has a very direct impact on the quality of life of seniors, and if well done, it can help keep them independent and well and the high quality of life. And if it's done poorly, the places where they live can be like a prison for them. So we find this very interesting and something where we feel we can make a difference. ครับผมถามคุณเพอร์กินส์ว่าบริษัท Perkins Eastman มาเกี่ยวข้องกับโครงการ Forestiers โดยเฉพาะโครงการ Aspen Tree ยังไงบอกว่าบริษัทนี้มีประสบการณ์ยาวนานทั่วโลกในการออกแบบให้ชุมชนสำหรับที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุเนี่ยให้มีทั้งความเป็นตัวของตัวเองคุณภาพชีวิตที่ดีและสามารถคบหากับเพื่อนฝูงระดับวัยเดียวกันหรือแม้กระทั่งมีลูกหลานอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันก็ได้ผมได้ข่าวว่าคุณเพอร์กินส์เนี่ยไปเมืองจีนไปเวียดนามเป็นร้อยครั้งเลยนะครับที่เมืองจีนเพราะว่ามีโครงการแบบนี้อยู่You just told me that you have been to China and Vietnam many times. Well, yes, many parts of Asia, but particularly Japan, China, and Vietnam and India. My family's been involved in China for over 100 years. My grandfather designed 2 universities there back 100 years ago, and my brother was head of Asian studies at Harvard University for many years. Okay. So I've been commuting for almost 30 years. 30 years. How many times have you been to China and Vietnam? About 150 to China and about 45 or 50 to Vietnam.
I was the chief planner for the capital or Hanoi for 2.5 years. โอเคบอกไปเมืองจีนมาแล้ว150 ครั้งแล้วก็ไปเวียดนามมาแล้วไม่ต่ำกว่า50 ครั้งและเป็นหัวหน้าทีมวางแผนเรื่องนี้ที่ฮานอยแล้วก็ไปญี่ปุ่นไปอินเดียฉะนั้นประสบการณ์เรื่องนี้ช่องคุณปู่ตั้งแต่ครอบครัวเนี่ยตั้งแต่คุณปู่ที่มาทำงานเกี่ยวกับเอเชียแล้วก็พี่น้องของคุณเปอร์กินส์เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเอเชียมายาวนานตลอดรู้สึกว่าพี่ของคุณเปอร์กินส์เนี่ยจะเป็นหัวหน้าของสถาบันศึกษาเอเชียที่ฮาร์วาร์ดด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นมีความคุ้นเคยและเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเอเชียเป็นพิเศษ so your work in creating aging in place communities how do you describe your work in that aspect Well, as I said, we have found and demonstrated that a well-designed environment, homes and other spaces can really improve the quality of life of older adults. And we've studied a good deal about the impacts of biological aging, which doesn't matter whether you're Thai or Japanese or American. Biological aging is a worldwide phenomenon. It impacts different people at different rates, but as we get older, certain aspects of our bodies don't work quite as well. Yeah. And so we have found that good design can really help people navigate and still lead a normal life if in a properly designed environment with the proper, of course, staff and programs to go with it. So we've designed over 600 communities and 600 yeah, and in a growing number of countries around the world. Of course, majority of them in North America, but now we started about 25 years ago with our first ones in Japan, and then we've been doing them in many other countries, particularly China, which has the biggest problem in terms of the sheer number of Chinese who are over the age of 65, and but we're seeing it as an issue for, frankly, around the world, virtually all countries. Yeah, ผมถามว่าไอ้ชุมชนหรือว่าสังคมสำหรับผู้สูงวัยที่จะมาทำให้กับ Qualities เนี่ยความหมายคืออะไรก็คือการออกแบบให้มีสิ่งแวดล้อมให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกวิถีชีวิตทั้งไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าพื้นที่สำหรับการที่ผู้สูงอายุเนี่ยสำหรับ Aspen Tree ของ Forestiers ก็จะอายุ50ขึ้นเนี่ยให้มีชีวิตที่มีความสุขที่อยู่ได้อย่างคล่องตัวที่ทำอะไรต่อมีอะไรได้โดยรู้สึกเป็นอิสระกับสำหรับตัวเองด้วยบริษัทนี้ Perkins Easton เนี่ยได้สร้างโครงการอย่างนี้ถึง600 กว่าแห่งในประเทศต่างๆทั่วโลกที่เมืองจีนที่ญี่ปุ่นเนี่ยคุณ Perkins บอกว่าเมื่อ25 ปีก่อนเนี่ยไปทำครั้งแรกให้เกิดญี่ปุ่นก็มีสังคมคนสูงวัยเหมือนกับที่ไทยเรากำลังเจออยู่ขณะนี้ที่จีนแน่นอนมีคนเกินอายุ65นี่น่าจะสูงที่สุดในโลกด้วยฉะนั้นก็ไปเป็นที่ปรึกษาออกแบบให้กับประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นประเทศก็เพราะตอนนี้สังคมคนสูงวัยเนี่ยเป็นไปทั่วโลกเลยฉะนั้นวิธีการออกแบบเนี่ยสำคัญมากถ้าออกแบบได้ดีก็จะทำให้สุขภาพดีทั้งสภาพใจทั้งร่างกายทั้งสิ่งแวดล้อมแต่ถ้าออกแบบไม่ดีหรือว่าไม่ออกแบบเลยเนี่ยคนแก่อยู่ก็จะมีความทุกข์จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินบ้างหรือว่าจะรู้สึกว่าไม่มีความสุขเท่าที่ควร so the human experience you call it lifetime care vision of course is an important part of your global success story how do you plan to apply this to Aspen Tree Forestiers in Bangkok well our whole design process begins with understanding
the people that will be living and working in the facilities that we create. And so, as I said, there are some things that are universal, but there are some things that are, of course, unique to each culture and country. And so our internal motto is human by design. But what we have created or helped create at Aspen Tree and the whole forest community is a place where older adults can move and live safely and independently. The vast majority of the people there will be people like me who are over the age of 65 but they want a place where they can stay and not have to move, or if they need more help going forward to live their daily lives. And the majority of them will continue to live independently, but some others will need more support. And so that is built in too. ครับผมถามว่าในเมืองไทยของโครงการ Aspen Tree ของ Forestiers เนี่ยเตรียมจะทำยังไงบอกว่าก็บางอย่างเนี่ยลักษณะก็จะเหมือนกันทั่วโลกแต่หลายๆอย่างก็จะแตกต่างไปกับวัฒนธรรมของแต่ละประเทศสำหรับของประเทศไทยนั้นก็ต้องเข้าใจว่าคนที่จะมาอยู่อาศัยนั้นมีลักษณะอย่างไรที่แตกต่างไปจากประเทศอื่นอย่างไรจะออกแบบให้มีประสบการณ์ของมนุษย์ที่เหมาะสมกับสำหรับสังคมแบบไทยเลย What are some of the unique features of the Thai project here? Well, the thing that makes Aspen Tree very special is that it's part of this much larger development. So most seniors don't really want to live off in an area that just has other older adults. They want to live in a vibrant, multi-generational community. In the ideal situation, maybe their children and grandchildren live in another part of the community, and so that they can continue to stay involved in an active lifestyle. That is unusual. Most projects are just the facility for older adults, but this is a whole community. In Thailand, the culture is that the family stays together, different generations. You can see some families with the grandparents and then grandchildren and the parents staying together. So this would be the challenge for you to design for Aspen Tree, right? Yes. Well, that's both the challenge and the opportunity, because this Aspen Tree makes that continuation of the traditional family relationships, allows it to continue, but that one part of the community has features built in that make it easier for older adults as they get older and frailer to continue to live in normal independent lifestyle. And then when they do need more help, that help is there either in terms of services or in terms of specialized facilities, all part of the same development. Yeah. ความพิเศษของโครงการ Forestiers เนี่ยก็คือที่ไม่เหมือนกับประเทศอื่นที่บริษัทนี้ไปช่วยออกแบบให้ก็คือหลายประเทศเนี่ยก็จะแยกออกมาเลยคนสูงวัยก็จะอยู่เฉพาะคนสูงวัยก็จะคิดวิธีการของการสร้างความอำนวยความสะดวกสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับผู้สูงวัยเท่านั้นแต่ของ Forestiers เนี่ยมีหลายโครงการที่ตอบโจทย์นอกเหนือจากที่จะมีผู้สูงวัยแล้วก็สามารถอยู่กับครอบครัวคนหลายเจเนอเรชันอยู่ด้วยกันได้ตรงนี้แหละที่บอกว่าเป็นทั้งความท้าทายและเป็นทั้งโอกาสที่สามารถจะออกแบบให้ครอบครัวใหญ่คนหลายเจเนอเรชันหลายรุ่นเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้และทำให้ประสบการณ์อันยาวนานของบริษัท Perkins Eastman เนี่ย
สามารถนำมาใช้กับโครงการนี้ได้โดยเฉพาะเลยครับ so what kind of experiences do you need to take from to apply to the Thai case here? Well, as I said, some of the experiences are universal. I mean, for instance, as you know, some members of the community will either become sufficiently physically frail or mentally frail. And so we have also designed in specialized facilities that are based upon our international experience to provide supportive environments for those members of the community, which are typically a minority of the community, but who need more than can be provided in their normal apartments. But at the same time, as I said earlier, the physical environment can have a big impact on how well people can function in a normal apartment. Just little details about lighting levels, reducing glare, having completely barrier-free environment, avoiding tripping hazards, having bathroom, towel bars that double as grab bars. So it looks like a normal bathroom, but it functions like one where somebody might need additional support when they're taking a shower or something. So there are a lot of details that help keep people independent. And then when there are also facilities and services that when they need more help and a more supportive environment, those facilities are there too. สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าที่คุณแบรดฟอร์ดเพอร์กินส์บอกผมเนี่ยก็คือการออกแบบเนี่ยสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยมันจะต้องมีดูทั้งผู้สูงวัยที่ดูแลตัวเองได้กับผู้สูงวัยที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่าปกติแต่ว่าการออกแบบนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นราวไม่ว่าจะเป็นจุดที่เดินหรือแม้กระทั่งแสงที่เข้ามาที่ไม่จ้าเกินไปเนี่ยทั้งหมดนี้เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจปกติเราจะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องนี้แต่ต้องเป็นมืออาชีพจริงๆมืออาชีพอย่างเปอร์กินส์อิสแมนเนี่ยที่บอกว่าทำมาทั่วโลกแล้วและที่น่าสนใจคือได้ทำในประเทศเอเชียด้วยจะมีความละไม้คล้ายกับของสังคมไทยจีนญี่ปุ่นเวียดนามเป็นต้นแล้วถ้าหากประสบการณ์เหล่านั้นใช้กับคนจำนวนมากเช่นคนจีนเนี่ยมีรูปแบบต่างๆผมเชื่อว่าวิธีการอยู่อาศัยคนที่สูงวัยที่ทั้งอยู่ด้วยตัวเองทั้งอยู่กับลูกหลานได้ด้วยเนี่ยประสบการณ์เหล่านั้นแหละที่จะมาช่วยทำให้โครงการ Aspen 3 ของ Forestiers เนี่ยเรียนรู้จากคนอื่นโดยไม่ต้องเริ่มตั้งแต่กอไก่ขอไข่ใหม่ด้วยตัวเองเลยจริงๆbut of course your experiences in Asia would be a great help in designing Aspen 3 in Forestiers, right? Yes, although as you know, there are great differences. What we design in the communities we've designed in Japan would really not work in Thailand or India or China. It's each country and culture has its own unique features. Yeah. ญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบหนึ่งจีนก็เป็นแบบหนึ่งไทยก็แบบนึงก็มีลักษณะที่ต้องแตกต่างด้วย So what are some of the special features then that need to be adapted to the Thai environment? Well, each for example, each culture, country and culture has different bathing habits. I mean, the bathing habits of Japan are considerably different. อาบน้ำก็ต่างกันละคนญี่ปุ่นอาบน้ำคนจีนอาบน้ำคนไทยอาบน้ำก็ต่างกันอันนี้ผมเห็นละ Yeah, so your team you have to study how the Thai people bath, right? Yeah. I mean, we do
projects in England where, which, I mean, I'm of English descent if you go back far enough, but the bathing habits in England are very different from those in the U.S. Oh, no. And also the weather, I think in the cold season, Thailand is that cold. So in England and even Japan in winter, you would take a different approach to bathing. In Thailand, we are almost always warm. So I agree that you have to have a different approach. And the same with dining and activities, and there's basic the East Asia and Southeast Asia, generally speaking, the people are tend to be more physically fit than, say, our clients in India. India does not have a fitness culture. And a lot of our work in many countries is to promote a healthy lifestyle, in terms of diet and fitness, and so that people can extend their period of independence. And whereas in India, I hate to say, there is not generally that same concern with fitness and wellness. So you have to understand these differences from country to country to successfully design for them. ข้อนี้ก็น่าสนใจจะออกแบบให้ได้ผลประสิทธิภาพสูงสุดต้องเข้าใจความแตกต่างยกตัวอย่างเรื่องความฟิตของร่างกายและสุขภาพความกระตือรือร้นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยอย่างเช่นเอเชียทางตะวันออกหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างของไทยเราเนี่ยก็มีความฟิตสุขภาพทางกายเนี่ยแข็งแรงยาวนานกว่าเช่นของอินเดียที่ประสบการณ์ของคุณเบอร์กินส์ที่พบมาดังนั้นรูปแบบการออกแบบก็ต้องแตกต่างกันไป that's very important too, the level of fitness, the awareness, and this includes diet, exercise. These days in many of our communities, building in the support, both the dietary and the activities that promote a healthy lifestyle is a very big theme in many of the communities we design. เป้าหมายสำคัญที่สุดของการออกแบบอย่างนี้ก็คือการส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยผู้สูงวัยเนี่ยมีสุขภาพดีทั้งกายและใจอาหารการกินการออกกำลังกายรวมไปถึงสภาพจิตใจด้วยนะครับที่จะเป็นสิ่งที่จะให้มีชีวิตยืนนานมีความสุขและมีคุณภาพผมคิดว่าเนี่ยคือการออกแบบเลยแหละมันต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์จริงๆเลยแหละครับAlso your cross-disciplinary collaboration, can you elaborate on that? Well, there are several aspects of that, and our firm has a number of other specialties. We have specialists in hospitality and in residential design and healthcare, and campus planning, and so we try and draw upon all of those other areas. But at the same time, when we're working in countries like Thailand, we always are working with local professionals who actually carry out the majority of the actual work of getting the project documented and built. But so learning how to work with a large interdisciplinary team is an essential skill if you're going to work around the world as we do. At any given time, we're working in 30 countries, and so we have to learn how to work well with usually a large interdisciplinary team. That includes construction, and specialist engineers and landscape architects and local architects and
Yeah. and and there are, a number of engineering disciplines that are very important. Structural, mechanical, electrical, plumbing, fire protection. Yeah. Yeah. So ออกแบบอย่างนี้ได้เนี่ยต้องทำงานข้ามอาชีพต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิศวกรไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกไม่ว่าจะเป็นออกแบบแลนด์สเคปทั้งหมดเนี่ยมันมาโยงกันทั้งหมดดีไซเนอร์ก็คือการออกแบบแต่ต้องประสานข้ามสื่อข้ามวัยข้ามอาชีพข้ามรุ่นต่างๆนานาเพื่อให้ได้ทุกอย่างที่คนออกแบบเนี่ยต้องการให้ได้และบริษัท Perkins Eastman เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามแต่จะมีโครงการทำอยู่ประมาณ30ประเทศพร้อมๆกันไปฉะนั้นประสบการณ์ระดับโลกเนี่ยก็จะสามารถนำมาปรับใช้กับของประเทศไทยได้This is your first project in Thailand? This would be our first build project. We had a couple of projects that unfortunately did not get built and before this but this of course is well under construction now, so I'm looking forward when I get back to Bangkok later this summer to be able to see it coming out of the ground. I can tell you that I've seen it rising from the ground very rapidly. Yeah, despite the pandemic, the construction continues. Yeah. One of the fun things in my profession is seeing our projects actually get built. Yes, that is a satisfaction, right? Being part of a successful build project. Yeah, I at this point in my career, I don't want to do paper architecture. No, paper architecture is no fun, right? No, it's put in a lot of effort and then nothing happens. So but thank goodness. I mean, we have, as I said, we have over 600 of these communities. I mean, not this, most of them are not this size or have some of the special features, particularly the intergenerational aspect of the community. Sure. But we have over 600, but we have probably another 1,500 buildings that we've built in the last 25 years. So. Yeah, 25 ปีที่ผ่านมาก็โครงการเนี่ยที่สร้างที่เป็นที่ปรึกษาให้ทางด้านออกแบบก็ 1,500 โครงการไปอย่างน้อยแล้วก็ที่ขณะนี้ที่ผ่านมาก็600โครงการในช่วงหลังนี้และโครงการในประเทศไทยนั้นสำหรับบริษัท Perkins Eastman อาจจะเป็นโครงการแรกนะครับที่คุณ Perkins เชื่อว่าจะจับต้องได้ละสร้างขึ้นมาได้ที่ผ่านมาอาจจะให้คำแนะนำบางโครงการซึ่งอาจจะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่ไม่ได้สร้างจริงจังสำหรับมืออาชีพอย่างคุณ Perkins เนี่ยความสุขก็คือการได้เห็นโครงการที่ตัวเองเป็นผู้ออกแบบนั้นได้สร้างขึ้นมาจริงจังเพราะว่าในวัยนี้ประสบการณ์อย่างนี้เนี่ยไม่ต้องการทำ paper architecture หมายถึงว่าร่างบนกระดาษเฉยๆไม่เอาแล้วต้องเห็นของจริงที่ลุกขึ้นมาทำได้อย่างจริงจังด้วย There's also the innovation part, the innovative approach to it. What, especially in this digital era, what kind of innovative approaches, digital techniques that you are applying to the project? Well, some of the digital techniques which have the most promise are just coming into the field now. And some of them even have been spurred on by the pandemic, but there's been a lot of discussion up until now about telehealth, telemedicine, yes. Yeah, the ability to monitor. A lot of older people in particular have a variety of chronic conditions that need to be monitored. And that requires, of course, and Bangkok has a sophisticated health infrastructure, but it's no longer necessary for people to be in a clinic
except periodically, to have some of these chronic conditions, high blood pressure, weight, and weight loss, and other things in a face-to-face monitoring for routine monitoring, and that's just one. Artificial intelligence is beginning to be applied. I think it's still in the very experimental stage, which again allows people to be monitored remotely for their own safety. But a lot of the innovation has come in, less in the way of digital technology, but in terms of just understanding how some of the conditions of biological aging can be mitigated. I think some of the biggest advances have been in the area of cognitive frailty, whether it's Alzheimer's disease or other forms of dementia, age-related dementia, that in 20 years ago, the typical response was to have a locked nursing unit, and you just lock people in for the day. And now it's been demonstrated that they can live in much more normal residential environments with the right design and the right staffing. Been big advances there. Sure. พูดถึงเรื่องเทคโนโลยีใหม่สำหรับโครงการอย่างนี้สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยคุณเปอร์กินส์ก็บอกว่าในช่วงหลังนี้มีเทคโนโลยีใหม่หลายอย่างและแม้กระทั่งโควิดเนี่ยก็ทำให้เกิดแนวคิด ในการปรับปรุงให้ใช้เทคโนโลยีในการดูแลคนที่อยู่อาศัยผู้สูงวัยเช่น telehealth หรือ telemedicine คือใช้มือถือนี่แหละครับออนไลน์และสามารถปรึกษาแพทย์ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเรื่องสุขภาพไม่จำเป็นต้องรอไปถึงป่วยนะครับมีอะไรจะปรึกษาเรื่องสภาพกายสภาพจิตเนี่ยก็สามารถใช้มือถือออนไลน์ได้อันนี้ก็จะเป็นการออกแบบอีกลักษณะหนึ่งหรือใช้ AI ซึ่งก็จะเสริมให้เกิดการสนับสนุนสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ยที่จะสามารถช่วยให้ดูแลตัวเองมีความรู้สึกเป็นกันเองไม่รู้สึกทุกเวลาไม่สบายเพราะว่าจะมี AI จะมีระบบออนไลน์ที่ช่วยคุณเปอร์กินส์ยกตัวอย่างเรื่องของโรคอัลไซเมอร์โรคของคนสูงอายุที่อาจจะอยู่ในลักษณะ dementia แต่ก่อนนี้ก็ดูแลยากหน่อยถึงขั้นที่ถ้าไม่มีการออกแบบนี้ก็มีห้องขังเอาไว้เลยเพราะกลัวจะเดินหลงไปไหนแต่ยุคสมัยนี้เนี่ยการออกแบบที่จะทำให้ใช้ชีวิตได้ปกติพอสมควรและมีภาระสำหรับผู้ดูแลก็จะน้อยลงเรียกว่าถ้าออกแบบให้ดีเนี่ยก็จะสามารถอยู่ได้ของคนหลายรุ่นหลายเจเนอเรชันที่อยู่ด้วยกันได้ So you are pretty excited about Aspen 3. Yeah, well, yes. I mean, the combination of the fact that it should be a model project, I think, and I think its influence could extend well beyond Bangkok or even Thailand. I mean, the issue of designing aging in place communities is going to impact every country in Southeast Asia, and there's nothing like a successful project to show the way for other places to do it. I mean, I think the MQDC team who came to meet with us was because they had seen some of the things we had done in other countries. And in fact, I think the first time we met was in Shanghai. But it's a new concept for Thailand, but I think it has the potential to be a model for the whole region. Yeah. ผมถามคุณเปอร์กินส์ว่าผมฟังดูแล้วเนี่ยคนที่มีประสบการณ์มากขนาดนี้ระดับโลกพอได้ทำโครงการ
Forestiers โดยเฉพาะ Aspen Tree เนี่ยก็คงจะตื่นเต้นพอสมควรตื่นตาตื่นใจพอสมควรคุณเปอร์กินส์บอกใช่เลยเพราะอาจจะเป็นตัวอย่างด้วยเป็นตัวอย่างของความสำเร็จที่จะทำสร้างโครงการอย่างนี้ที่จะเป็นที่อยู่อาศัยที่สำหรับผู้สูงวัยที่ทั้งอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่ได้อย่างมีความสุขอิสระและอยู่ได้กับลูกหลานด้วยซึ่งถ้าทำสำเร็จตามที่วางร่วมกันกับ MQDC คือกับ Forestiers เนี่ยคุณเปอร์กินส์ก็เชื่อว่าบริษัทเขาซึ่งก็โด่งดังระดับโลกแล้วเนี่ยอาจจะมีตัวอย่างของ Forestiers ที่จะให้ประเทศอื่นๆโครงการอื่นๆได้ถือเป็นแม่แบบของความสำเร็จในการพยายามทำให้ดีที่สุดระดับสากลคุณภาพของโครงการหมายถึงคุณภาพของชีวิตของผู้สูงวัยที่ในช่วงบั้นปลายชีวิตนั้นไม่ต้องการอยู่ในลักษณะที่หงอยเหงาโดดเดี่ยวหรืออยู่แยกกันกับลูกหลานต่างคนต่างอยู่นานๆมาเยี่ยมทีแต่นี่จะเป็นวิถีชีวิตของคนสูงวัยที่มีคุณภาพมีความสุขและยังเชื่อมโยงอยู่กับทั้งครอบครัวตัวเองแล้วก็สังคมรอบด้านด้วยนี่ก็เป็นความน่าสนใจน่าตื่นเต้นสำหรับโครงการที่เรียกว่า Aspen Tree ของ Forestiers นะครับ Thank you very much Mr. Bradford Perkins for the information and for the inspiration that you gave me in this conversation. Well, thank you very much. I'm looking forward to being back in Bangkok Hope to see later this summer. So, hope to see you in Bangkok and we can inspect the construction together. Well, thank you. I would enjoy that very much. Thank you and goodbye. สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยพอดแคสต์